Ami roast dibou pare mane buluk kahini sém na, karon petticoat dém pak luset kodung molíktoné molíkmané émna. Kumríksudung méjo mélamné mirémné Mising réngama, video sém kangap poto korokké pak comment dém aina mai marém bilangku. Hey, nokké sin okai lupénam duné réngam no, pajjo lubito. Mising réngam, appíngém kumpasugela silo, all local vlog sém kané takam Misingém. Lupa bidung jate sémmopé orokké ngolukké Durga Puja aipé solikang, hok aipé solil dung, émyémílo tare bitoron ngom aké comment bil dungai je, Jonai do nolukké édémpé aipé viral ladung, nolukké Mising ege gasor ba Mibu galugé molíkla nolukké Durga Puja palonna aipé, palonna dung émna tatpa dung, orok ngom comment bidagai ako anniko gígela no kapila léngkan biman, ngolu kalu dung émna na, orokké nolu appíngé kangabei dakpé bong, karon ngo gímo tomang, nolum léngkan bila tomang, orok bikhoi dong ngo ajjau lubiyé, karon dolulok miné míjíngé sin ngom ako anniko lukang je, édém édémpé tel nolukké egeriya molíknam pujje lendung, kapila kangkolo gíman, kapila kumman, ba kapila video ko bonaiman émna, orokké appírém tatkum tatpanam mane okolégang ludun ba kapila ludun émna mémisul méngkunam, karon lekelokké ngolu kangkímangai sémpé egeriya molíkgela ba Mibu galung molíkgela ngolukké Durga Puja monamko mane okolo siné mondoplo kangkímangai oké singké dinso, first mane appíngé kindupé oké so orok bikhoi mane video hém ngo hémmop lup médung je no ngoluk Misingé, no ngoluk Mising lokké édémpé prai egeriyako ba Mibu galukko molíkgela kumnam Bhogobané mane kamangai. Mane nolé kindupé kamang, séko siné kamang ngolukké édémpé Mibu galung molíkgela ngurupé kumnam dulang kamang. Émpila lupa bidung je kapila mane tolo ngolukké Mibu galuk molíknamko ba mosangege molíknamko okolégangé mane suk Durga Pujar namot kapila kumpénam pidun mane okodu gadun émna na. यही नहीं, अभी और सुनिए। Oke, mémil métonam hémmop lukoko je ngolukké tato yayong kumdo ba annabbom kumdo, Mibu galukko ei sékai ayam mél molíkgela kumgela gíroku natin utta mésangédul dumétei kémna. Prai oke ngoluk Mising lokké édémpé debiko ngolukké aima mél lugemana oke Durga Devi mo ngolukké mosang eggarko ba Mibu galugarko émna ménggela édémpé molento je, mane kapin dimakkan taniyan édém bulum mane ajjauko ngo lupé émna na, oke buluk committee lédílo no ngoluk Mising tani gíté dangmílo, mane bulum ajjauko ngo channel juge lupa líkdung, karon ngolu town tani mang, ngolu dolung homaj lok tani édémpil dolung homaj légapé, ngo agom sém ludung orokké aina maimangko nolíng luyir rangkuk, oke sémmopé mane no ngoluk taniyé ngolum o bao bubulu ngolum luyirgel su siggei kabong mane, lekkem lekkem dubona ngolu kokal dudo do ngolu puja émna ngolu poisangko koyémílo ngolum damdungai je morut dungai noluk Bihu sé, noluk Mising Bihu mang, nolu okko minayen, nolum kapinayen émna ngolum ludungai, émdaggomsin ngolum animapé ngolu film kangkolo dukdungai odo 1-2 tokako panggom. Émípé mane méla, mémisula kangkunam sim sirok juksé aropéi okkon mane mosangegeko ba Mibu galukko, poromporapé mane lekelokké bong émpé Mising galukko molíkyinmílo aidagana méinsupé, kintu singké dinso okkom méla molíkton mane bulu médupé gutei ngoluk Ohom sém amin gímopé ba Mising dressko gémogela émna bulu méla itungapé, émpigela mane oroksin eke taniyo mang édémpila ngo silo asinsé mane ngo okai méngkang émpil nolum lusar subi duna. Karon ngoluk Durga Devi mabí doleyomé kané ba Peguomé kané. अच्छा, remix item है ये। Mane mitpansulai dungai émpéna, mitpansul dungai émpil singké din sokké ngolu Mising omé komna singké din sokké ngolu Mising omé kai émna molík dungku émmílo ngolu tatpo dagai. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Karon bulu Bhogoban émyémílo orokké sin rule ko dudupé, émpila oko Bhogoban dém oko niyom nok kapé ipénam mén ajjauko kinsugela bulu, édémpé raijém dekhai bipénam ma émna mél duna ngo orokké, oke édémípé ammé comment ém sin bikang émpé video hém mobipénam pikang karon émumpé debiko lekelokké ngolukké buluk ei okorémé aima mél luyen ba Nepali ba Bengali édé bulu prai bulukké manidak buluk dressko molík buluk dressam sin molíkmang karon ngolu Durga Devi mé ngolu Mahabharat Ramayan na appílo kal gítak bulu kapé gelot bomlo dém gítagaji édémpé ipénam mana odokké ngolukké Mising omé kané mane oko omé kané émna lukandakku émpila ngo Mising omé asém lupa líkdung jate angkuné ngolukké longé kílí so jate édémpé ibo gíbopé lagimang lupé luyémílo ngolukké Misingé kummangar gomsinei ngolukké turyépé ba édémpé niyom ko imangar gomsin turyépé émpila jate nolu bepar ko motok ba dukan ko motok édém oko apoti sin kamang kintu ngoluk Mising homaj so édémpé Mising dress ko molíkyémílo mane akédé ludung ngoluk Mising homaj so gelot bomlo dém lígla amin gíyé ba édémpé na mane orogo amin gímabong amme aima pépang méyé jate Durga Puja mo kapila édémpé Mising dress ko molíkyé. Hei, nokké sin okai lupénam duné régam no, pajjo lubito. Mising réngama nolu ayo mémila méngkílang karon supak Durga ma bí ngolukké mosang ekgém géyé kumílo ba Moikakur bí Mibu Galuk ba ngoluk Mising hérkokko bomyé kumílo. Mane bí okkan émna ngoluk méngkandakku mane Durga ma bí Misinga eba Doleya ena pegane. Mane édém méyé kumílo ngolu aipé méngkoko dudak. Sé singké Durga Puja sém baru aipé gíkang aipé médung. No ngolu sémopin ur murro gíl dumapé aíké agerém gersutok mane hékai aokko bipémang ba hékai apin doset kamanggom sékai bipémang ba poisang kamanggom sékai bidum supémang ho édémpila supak Durga Puja gíyébong odokké gídak lédípé aíké agerém mane gergapsul dutok. Aíké agerém kapé gerpénamén ba kapé turbopénamén édémo nolu kinsul dutok odokké émumpé Durga Puja ba édémpé rajniti émna ngolu émum tani kílídé yatgomínna lab kamang émpila sé video hém bihekke bonaito. Mane Oxomiya lupénam mai sé ngok agom sém prai ngo odokké Oxomiya pé lugemabong kampigel kapien ngo ngoluk Mising ong ajjau ko bujisupolai émpila ngo Mising réngam olop lupa líkdung. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Lumílo dekkoi dung mane ami roast dibou pare mane buluk sé kahini sém na. Karon petticoat démpak luset kodung molíktone molíkmane émna. Na, émípé mane méla silo video hém bonaidung odokké no ngolu okolokké némyémílo ajjau ko édémsin ajjau lupénam pidak karon ngolu sin aji daggom sinda olo tolo gíla ba édémpé pirni pirum auko agom agom tayir sul letak odokké édémpak lubiyé. Karon no ngolukké okolokké lendu némyémílo ngolu télé Doni Sangga tokké ngolu appíngé kindupé Abotani ké ba Doni Polom ngolu suttemna uiyé midak ba sékai mo pédak édémpé ngolu Doni Polo ké au émna lusudak. Karon odoksin ngolukké akédé dung olo tolo bairro Bangalore, Delhi, Mumbai gíné taniyé prai okolokké némyém Assam émdak, oko jat, oko dormom nokké idan émyémílo mane lukinsunné kakumang émpila Hindu dormo émdak. Karon Hindu dé dormo mada, Hindu dé eta jati, mane ngolukké India so dung émna ngolu Hindu ba Pakistan é bokké bulu Muslim é. Émpila akel ludak Hindu émna. Hindu dokké sin dormo aíké dudak. Émpila ngoluk Assam soi dung, aíké ngoluk Mising lokké Bagobodé Kristan é émnai, odoksin su odokké Doni Polo pé sin akkidungku. Émpila appíngém lupa líkdung Misingé, aíké dormo sém lusupénamé manuyok ba sékai mo pésoyok. Ngoluk dormo dé okkon émyémílo, no Doni Polo dormo imangar gomsin mane oko dormo émyémílo Doni Polo émbisulang. Karon odokké ngodan okoné manuyén ngodan odokké Doni Polo, odokké ngolukké oba bí ngolum Doni Polo pé abo gela sigel gíkang odokké bulum appíngém Doni Polo pé ngolu niyomé mingap bitak karon aipé biswas kandak Doni Polo sé émyémílo ngolukké Misingé Misingo pé ngolukké lude luar jikunu niyomé yémílo ngolukké niyomé kapodak niyomé aipé dung nolu kindu hon kinmason émpila sim sirok dinso ayopé luyé kumílo mane no ngolukké risto no joniyang émna ngolum dekkoi ngolu Assam so dula yattagai émna ngolu kinsudak. Émpila sulopé ngolukké Assamese pé luné ngolukké adum ujing asin dung émpila édém bulum prai ngolukké supak biswas yokubong émpil supak ngolukké anupé Doni Polo émna lendungku ok, buluk kitab dém kamílo nolu appíngémé kinabiyé mane buluk lude luar dém tanmílo mane aipé asin nareng kanampé mésuyé édémpila appíngé lékolai émumpé nolu Mising réngam urroi Mising réngam urroi émna jel dutalíngém mane dormo sé mimílopang no ngoluk Misingé ajjau ko lékoyé kunémpé médak édémpila dolung ara sokké ngo sé local vlog hisappé nolum appíngém kumpa sudung odokké Séko oko imur idaggom sin odokké appíng méin supayé karon, tolok agomdém lupénam pidak mane Jonai tok mosang ege gasor gamonam dém mane édém sabiyémílo no ngolukké royampo MAC pangkumílo ba Mising kitap ko lenyékumílo mane édé bulu royampo mane question no sin lendi kubo pare mane édí sondo édémpé Mising haj pusak ko mane Durga Devi mo édílo molik gotton émna édémpé sin lendi kubo pare. Émpila nolum aiyop ludung odokké bíkké bíkké dormo magé mimotok, bíkké bíkké dormo magé migap sumotok, odokké aíké dormo magé sogap sulai. Karon ngolukké risto nojoniya okai uikiyémílo ammém goktémang karon suapéké naré mané naréné émna ngolukké gílu gíyar supéké émna gongmang. Édémípé bulukkém sin mane narépé imotok ngolukkémpé aji nongo doné tíné tani kuli dé gíjet gíret biyok ba kéjet kéret biyok. Émpila appíngém lupa bidung ok, karon buluk pelingnam niyom dé sin bulukké buluk bakhapé gídak karon ngoluk no ngoluk Misingpé ngolukké séko sini allen mada je Durga Puja lo ngolukké partonang kodung émna séko sin allen mada. Édémpila jate ngo lupa líkdung odokké lumílo agom sé gatsumé lendagai hémpigela bojeko araipé langge mabong ok kapé katoji. Nissoy ainam aima dém comment ko bilangku Mising réngam. Roi.